accíl, aziyar update óilde Donald Trump e Iranore 10 din foijjonto time dil. Mani 10 dinor bútore Iranottún hámakká honó uggwá deal gora foribó. Toi 4 tarík Aprilor mazé Donald Trump e arekkán tweet goijjé dé, Iranore añí zibá 10 din foijjonto time dilam, íba fúraite just ar 48 gónta asé dé. Zodi se 48 góntar bútore Irane zodi honó uggwá deal no goré hoilé, añára Iranor mazé endilla hámla goríyum, endilla hámla goríyum, Iranor zibá regime asé, íbare ekkuare jahannam banai félai. Íte endilla hoiyóre ekkán statement dil. Toi aziya Iranor torfóttun ekkán boyan aiccé dé, Donald Trumpor statement iyanore ek side gorí Irane hoiyé dé, zodi se añárar civilian infrastructure or uore, añárar endilla power plant or uore hámla óiye hoilé, añára fura Middle East ore ekkuare uinor rak banai félaiyum. Aró Irane hoiyé dé, añára aij foijjonto zedún missile ókkol estemal goijjí, íin óilde aijjó cúru goijjí dé bana. Ziín powerful, powerful missile asé, íin añára aijjó estemal no gorí. Zodi se añárar civilian infrastructure or uore hámla óiye hoilé, beci bodda hámla óiye hoilé, añárar ziín bodda bodda powerful missile asé, ziín niki Fateh 2 hypersonic missile asé, íin aijjó Irane beci hom estemal goijjé. Toi Irane hoiyé dé, añára ebbe powerful missile ziín asé, íin foijjonto estemal goríyum. Irane abar ekkán warning diyé. Toi Donald Trump e zibá 48 gónta time dil, íba aziya fúrai zaibói, aziya raitor 8 bazi. Toi aziya ratiya 8 bazi baade Donald Trump íte kengóre diyan samne dahá zaibó. Arek dhákottú analysis ókkole báfedde, zodi se Iranore beci saf diyen hoilé, Iranottún ehón 400 kilogram foijjonto enrich goijjá uranium asé. Íin 60% foijjonto enrich ói giyói. Uggwá nuclear bomb banaite 90% foijjonto enrich goijjá uranium 235 lage. Te endilla Iranottún 60% foijjonto enrich goijjá uranium already asé, 400 kilogram foijjonto. Toi analysis ókkole báfedde, Iranore zodi se beci saf diyen hoilé, Irane ekkán ham goríbo. Ziín uranium ókkol enrich goijjá asé 60% foijjonto, íinore Iranor ziín hypersonic missile asé, ziín ballistic missile asé, íinor mazé bóri bóri ítara Israelor torof, endilla Middle East or dec ókkolor torof missile íin zodi cúri diyen hoilé, fura Middle East or mazé, fura Israelor mazé, fura 6-7 kilometer, 6-7 kilometer foijjonto radiation leak ói zaibói. Toi radiation leak ói giyé hoilé tobahi bade kessú no óibo. Ódode mutamuti Iranottúno a type of nuclear power asé deri. Toi expert ókkole hoódde Iranore eddúr safó no diya foribó, Irane uranium estemal goríbolla lami zagói de eddúr saf no diya foribó. En hoiyóre expert ókkole ehón analyze gorér. Arek dhákottú Saudi Arabor zibá Muhammad bin Salman asé, joker, ítar torfottún ekkán boyan aiccé dé, Saudi Arobe zeddúr Iranor hámlare bordac gorí faittó, eddúr over ói giyói. Mani ehón zodi Irane Saudi Arobor uore hámla goijjé hoilé, Saudi Arobor hoó óilde añára proper jowab diyum. Joker íte abar Iranore domki der ehón. Areggwá Epstein file member juani bolla sar lorair mazé. Toi tuáñra ki báfo, ki Saudi Arobe sóiyi sóiyi Iranor mazé hámla goríbo, yátoba no goríbo? Aziya Iranor torfottún arekkán boyan aiccé dé, zibá 5 taríkka Amerikaye Iranor mazé operation goijjé uggwá pilot ore rescue goríbolla. Operation íbar mazé guñça 12 wán foijjonto Amerikar aircraft ekkuare destroy gorí félaiye. Yián óilde Iranor IRGC ttún dawa goijjé dé. Guñça 12 wán foijjonto Amerikar aircraft, Amerikar plane ekkuare hótom ói giyé. Uggwá imagine goró sai, 12 wán foijjonto Amerikar aircraft ekkuare toba ói giyé. Bana just ek raitor mazé. Toi ítara hoóde, ítara bóle Iranor mazé ground invasion goríbo, ground operation goríbo. Ekkán raitor mazé 12 wán foijjonto Amerikar aircraft ekkuare toba ói giyé. Toi ítara zodi ground operation goríbolla Iranor bútore goillé hoilé ítarar hácor hondilla óibo? Tuáñra uggwá ehón báfi só sai. Goto hailla Irane Israelor ziyán Haifa cóor asé, yíanor mazé uggwá ebbe beci deadliest hámla goijjíl. Toi íbar mazé ziín nuksan óiye, íin ehón finally samne aigiyói. Tuáñra soóna, uottún ziyán nozora dekór, yían óilde Israelor Haifa cóor. Ehón Irane yó target gorédde Israelor mazé ziín bodda bodda building ókkol asé, íinor mazé. Endilla tobahi íinor mazé bana sair zon manúic moijjé dé bóle, no zon injure. Israelor hoó mutabek, endilla tobahir mazé sairgúa manúic moribó de yían tuáñra hondilla gorí biccác zaiba? Házure aññí biccác no zair. Itaráre banaiyé de foijjonto misá loiyóre, itará zodi manúic beci moijjé en hoiyóre, zedún moijjé edún zodi duniyaire zanaiyé en hoilé, itaráre duniyaye tú tú goríbo. Mani beci corom faibó duniyar muúntu. Étolla Israile zibonor mazé sóiyi hotá duniyar muúntu no hoó. Toi abar Israile Iranor mazé Iranor ziyán Busher nuclear facility asé, yíanor just 75 mitar dure beci bodda eggúa hámla óiye. Tuáñra ziyán nozora dekór, yían óilde Israilor hámla Iranor ziyán Busher nuclear facility asé, yíanor bana 75 mitar dure. Etto boro eggúa hámla óiye. Toi zibá IAEA asé, íbaye warning diyé de, zodi se Israile Amerika loi Iranor Busher nuclear facility r mazé hámla goijjé en hoilé, éntun radiation leak ói zaiboi. Zodi se radiation leak óiye en hoilé, fura Middle East or manúic honó kessú agoijjá ek duror mazé mori zaiboi. Bana Middle East or manúic moribó de no. Israil ziyán asé, Israil mazé foijjonto radiation zaiboi de. Israil mazé foijjonto manúic mori zaiboi. Toi zibá IAEA asé, íbaye already warning de félaiye. Toi warning íbare violate gorí Israile abar hámla goijjé goi. Toi ehón hámla íbar juab mazé Irane ki de de yían samnettu saá foribó deri. Iín óilde beggín last 24 hour or mazé ki ki óiye de beggínor update ókkol. Page ore joldi ttu joldi follow gorí rakó, endilla noya noya update ókkol joldi ttu joldi fo fan. Assalamu alaikum. 10:30 ei video ibá uçíbo, hás gorí mor bái ain. Iranor mazé bicí hámela ókkol goijjé Israile atiya mor bái ain. Teheranor mazé, Esfahanor mazé, public or zagat sai sai attack gorédde ítara, hás gorí mor bái ain. Irane yó de asé aziya binna Saudi Arabor ziyán Jabale Nur hoó ar ekkán zaga, yíanor mazé petrol chemical bana de facility ibá de asé zali di félaiye, hás gorí mor bái ain, video mazé sai faribá. Toi de asé, Kuwaitor de asé, base or mazé maijjé de ére 15 zon Americanor military injury óiye hén hoór, hás gorí mor bái ain. Toi mor bái ain, aró de asé, diba 48 gonta furaité ar bicí gonta nái, hás gorí mor bái ain, ar bicí gonta nái. Zin de asé Iranor infrastructure ókkolor mazé, toi de asé power plant or mazé, bridge or mazé zettót maribó buli hoi hoi, USA ibá domki ibá diyé, UK r president e ekkuar mazé statement niyalai hoi diyé de ki, Iranor mazé iín hámela goríbolla ar honó base estemal gorí no faribó USA, en hoiyére statement niyalai diyé, onora só. Toi mor bái ain, Donald Trump e de asé odinna ziyán Iranore domki diyé, añára tuáñrare yar 6000 bosóror age zin de asé cílor zomana, cílor zomanar mazé loi zaiyum boi, ziyán domki diyé, diba Iranor de asé spokesperson, nale Mohammad Bakari diba asé, ibáye hoódde ki, ar 20 gonta baade Iranor US or fokke ze din asé, cílor zomanar mazé hoódde hín zaiboi de buli hoi, ibáye ekkuar tweet gorí tuli diyé, sai faribá, mor bái só, hás gorí. Toi mor bái ain, aró de asé, diba Irane arekka statement niyalai, ekkuar mazé hoi diyé, hás gorí mor bái ain. USA zodi Iranor de asé power plant or mazé zettót maribó, bridge zettót mara cúru goríbo, Arob decor mazé Israil lóti zedún dec asé, mor bái ain, yián mazé saiyó, aññí iín tulí dórir ekkuarot, eçé honó giya nái, leká motin tuáñra sai faribá, fori farór de ítara, fori no farór de ítara, fúniba endilla ariya. Toi dec iínoré, iínoré yó de asé, hoçé hoçé attack goríbo, yián Irane ekkuar mazé niyalai diyé, statement yiáno niyalai diyé, mor bái ain. Toi mor bái ain, aró doccán ibá 25 gonta age de asé yián bair gorí diyé Irane, hás gorí ceasefire olla. Doccán demand din Irane diyé, iín zodi mainné hoilé, iín zodi mainné hoilé de asé ceasefire óibo de, hás gorí mor bái ain. Toi Iranor mazé attack sák gorí maramari iín bon ói zai foribó, permanent bon ói zai foribó, war hoó de ibá ekkuar mazé ceasefire ói zai foribó. Ceasefire mazé zai foribó, ceasefire ói ar de asé Iranor mazé hámela gorí no faribó, endilla gorí demand diyé, hás gorí mor bái ain. Israile de asé Lebanonor mazé de asé strike bondo gorí fela foribó. Lebanonor mazé ar mari no faribó mor bái ain. Toi USA de asé mor bái ain, ziín de asé sanction ókkol Iranor mazé diyé, iín sák gorí tulí fela foribó mor bái ain, hás gorí endilla gorí diyé. Toi mor bái ain, aró de asé Irane Hormuzor mazé fuel bogaraibó, test loibó. Test hondilla loibó de, ekkán ship ottu ítara 2 million loibó, 20 lak tiañ dollar. 20 lak loibó, hín de asé Halloi Oman dec ziyán asé, yián loi aró share gorí tará, share gorí aró loibo de thiañ íba. Ítarare bak dibo híntu mor báiyain. Ítarare bak dibo. Toi thiañ íba USA, ya Irane híntu thiañ íba tuli Iranor mazé zedún luksán óiye, thiañ íba loi aró recover goríbo ítara. Hosta héçe goríbo. Toi endilla gorí demand diyé né hás gorí mor báiyain doccán. Toi manilé óibo, noóile larái fulot zaibou goi hás gorí mor báiyain. Ar kessú gonda asé, dua goró Iranolla. Arekkán, Raciar intelligence Iranor mazé US or ziín de asé bodda bodda karun ókkol niyala de power plant ziín asé, endilla 55 zagare de asé Iranore loi aró satellite ottu loi hoçé hoçé mara foribó de yián les banai aró Iranore de félaiye hás gorí. Kessú gonda asé, larái óito fare, beci hotornak ói zaibou goi hás gorí, dua goríba mor báiyain. Incállah, faille share goríba. Aijja ekká hóbor loi aite deri ói giyói, personal ham loi aró dua dite accílam. Te etolla ekká deri ói giyói, ettunot fari, ettunot banai di félai diya. Assalamu alaikum, share goríba.